¿Por qué carpintería? Para hacerle corazoncitos de madera a John. Usted no, sape aquí. Usted sí. Buenas, llegó el de alimento. Ay, el de los refrigerios. Ay, profe, qué pena, fue sin culpa. Ahora cambiamos de tema. Si ustedes tuvieran un superpoder, ¿cuál poder tendría? Por ejemplo, a mí me gustaría volar. Ya tengo las orejas. Yo quiero ser Hulk. Uy,